23 марта в здании администрации муниципалитета прошло собрание районного отдела общественной организации «Къарачай-Алан халкъ». В работе собрания приняли участие глава района, председатель Совета Малокарачаевского муниципального района Умар Тамбиев, глава администрации Малокарачаевского района Рамазан Байрамуков, заместители главы районной администрации, главы сельских поселений, общественники и активисты района. Вёл совещание председатель региональной общественной организации «Къарачай-Алан халкъ» Руслан Хабов. Бизни районну организациясы республикада организацияладан маджалышлы эди. Кишини анга кёлю къалмасын, мен бу районданма да, аны ючюн деп айтмайма. А башха районла айтханларына кёре, ишлей эди жашла. Элникиле да сау болсунла, актив дейди орусча, элде жамагъат тамадасы болмагъанлыкъгъа, бары да керекди, миллетге керекди, миллетни жумушуду деген сагъатда ёрге тура эдиле. Встреча началась с обряда дуа по безвременно ушедшему из жизни Узденову Бекиру Харуновичу, который руководил отделением организации в Малокарачаевском районе. Напомним, Карачаево-Черкесской региональной общественной организации по содействию защите прав и законных интересов карачаевского народа «Къарачай-Алан халкъ» в этом году исполнилось 10 лет. Она была образована и зарегистрирована в феврале 2012 года путём объединения нескольких разрозненных общественных организаций. И спустя год, в 2013 году, в Малокарачаевском районе появилась её местная ячейка, которой все эти годы руководил Аубекир Узденов. Аубекир Харунович дуниясын ауушдурду, кетди. Аллах жандет орун тапсын баргъан жеринде. 19-инде 70 жыл толгъан. 19 мартда. Аллах былайда этген затын Аллах жандетли этсин, юйю бла бирге кетдиле, кстати, алла. Ол адамны, сёз ючюн, керти, биз кетгенден сора бизде алай бир неме, бир да иги миллетбиз биз. Бир неме бизге жетген болмаз деп алай айтыргъа да боллукъду. Бир-бирибизни былай сау заманыбызда, неме заманыбызда багъалатып къоялмайбыз. Уялгъандан да эте болурбуз. Былай бир-бирибизни бетибизге къарап, неме этип къоялмайбыз. Кертиге кетсе, айта да билебиз, багъалата да билебиз. Ол биринчи сёзню бирибиз былай бир айтсакъ, ол да бери айтырыкъды. Сёз ючюн, адамлыгъыбыз бар, ол къаныбызда бар. Тенглик да этерикбиз, керек кюн ёрге да турлукъбуз. Аллай затыбыз бар да. Ал былай, кёлюне не келликди экен, мен муну бетинден махтасам деп, ма аллай бир затыбыз, гордыня деп орусча айтсакъ, неме болур, аллай бир затыбыз болуп, тыйгъан этебиз ансы. Аллай неме миллетбиз, кючлю миллет. Иги миллет болмасакъ, къырылып къалыр жерде, сёз ючюн, келдик да, бизни аталарыбыз, къарт аталарыбыз, сёз ючюн, ачдан ёле тургъан заманда да, ол заманда да садакъа жыймагъанла, къайдам, тапсыз зат этмегенле, башха миллетге чыгъып бармагъанла. Аллай затыбыз бар да. Бюгюннгю кюнде ол аллай адамларыбызны ичин аллай бир адам этмеме да. Аллай. Сёз ючюн, бетинден былай деп айтмагъанла, былай. Келип, идея деп айтсанг, ол адамны башындан ол неме келип тура эди, тамам. Муну былай этсек, муну былай этсек деп, миллетге былай керти жюреги бла неме эте, жарсый эди. Настоящий патриот своего народа, общественник, энергичный и целеустремлённый. Именно так вспоминали Аубекира Харуновича его единомышленники и друзья. На протяжении долгого времени по его инициативе собиралось большое количество исторических материалов о депортации карачаевцев в Среднюю Азию. Благодаря ему было установлено немало памятников, увековечивших память героев, погибших на фронтах Великой Отечественной войны. Даже акъыллы сёлеширге да боллукъду, жамагъат. Хар ким да тынгылап, муну кёремисе, аны къалай сёлешгенин деп, тап махтау салып кетерге да боллукъду. Но аны бир кере сёлеширик, эки кере сёлеширик, юч кере. Мардасы ючден кёп обычно адам адамгъа тынгыламай. Сёлешгенден сора болумунг жетмесе башха затха, значит, бу кёзюнге къарап туруп айтмагъанлыкъгъа буруллукъла, кетерикле акъыллыкъгъа. Районда алай болмагъанды. Районну тамадасы лично кеси, ма былайда кеси, къол айтама, болушуп, ол памятникле участникам войны хар элде, кёчгюнчюлюкде этилген, къайдам, башха затланы. Аны бары да ачхады, бары да юй джумушун къоюб, адамла кеслери ол джумушла бла, миллет джумушла бла, джамагъат джумушла бла кюрешиб тургъанлары ючюн болгъандан ансы, кеси аллына боллукъ болса, джамагъат организация да керек тюл эди, район тамадасы да керек тюл эди, бизге барыбыз да керек тюл эди, кеси аллына боллукъ затла болсала. Аны айтханым барды, ишлемесенг, джукъ да болмайды. А адам кесини джумушун ишлемей, сыртындан джатыб тургъан боллукъду. Кимни неси бар, ач къарным, тынч къулагъым деб. Джамагъат джумушха кирсенг, алай турургъа джарамайды, джашла. И былайда хакъ тёленмейди кишиге да. Да. Ма мен кесим ненча кере звонить этгенме Пахат Речикге, аллай бир игилик Аллах берген эди, и марджа бир болуш. Анга аллай бир зат, мынга быллай бир зат, алай да не керек. Къалай этгенин билмейме. Пенсиясын береди, зарплатасын береди. Билмейме, ну, табады да, этеди да. Былайда джашлагъа айтады, къайдам, сау болсунла бары да. Ну, алай этмесенг, бюджетден берилген адет джокъду. Ол себебден просто адамны кесини джюреги тартыб, ол джумушха барыб, былай бир зат бла, хоть бир зат бла болушайым миллетиме десе, ол сагъатда джумуш аллына барлыкъды. Сора уставда джазылгъанча ишлерге керек болады. Бизни миллетни башха миллетлеча джумушлары бир да кёбдю. Но аланы эм къыйын джумушу, эм баш джумушу миллетни тарихин сакълагъан, миллетни адетин, намысын толтургъан, миллетни джаш тёлюню ёсдюрген олду. Уставда да джазылгъан алай. Бир-бирде бизде аллай адамла чыгъыб къалалла, ала неге этейик деб, органы государственной власти местного самоуправления деб барды да. Значит, аланы ишлерине къатышыб тёлерге излейбиз. Тамада салыннган, бизникиле, бери ол алай, ол джарарыкъды да алай этерге. Аны не ауушдурургъа керекди, не да анга айтайыкъ да, ол бир джашны алсын да, бу джашны салсын, аллай затла бла кюрешиб башлагъанбыз. Не да туруб, къайда болса бир джыйылгъан джерде, алайда школ ишлерге керекди, былайда джол ишлерге керекди, анда клуб ишлерге керекди деб, оноу этиб башлайбыз. Ол джамагъат организацияны иши тюлдю. Аны тындырлыкъ адамла къралдан хакъ алыб ишлеген этеди. Аладан сорулгъан этеди. Если тапсыз зат эте эселе, къагъыт барды, къалам барды. Ал да джаз судюне, прокуроруна, республиканы тамадасына, къайдам, бардыла, алагъа къараучу, аладан соруучу организациялада адамла да бардыла. Главным вопросом собрания стала необходимость избрания нового руководства районного отделения организации. Кандидатом на должность председателя районного отделения общественной организации стал Мурат Бойчура. В результате открытого голосования членами организации его кандидатура была поддержана единогласно. Заместителем руководителя также путём голосования назначен Али Хубиев. Муратны мен ещё со школьной скамьи, бек билеме, иги таныйма. На самом деле, орусча айтсакъ, можно сказать, самая удачная, самая достойная кандидатура. Излесенг, табмазса дерча, аллай бир огъурлу, аллай бир иги джашды. И мен аны таныгъанлы, на самом деле, ол алайсыз да общественный работа бла кюрешиб келеди. Кёб къыйын салгъанды, особенно ма Рамазан Пахатович да айтды. Бу спорт джаны бла районубузда ёсюб келген джаш тёлюге ма бу футболну юретиб, команда къураб, кеси аны неме спонсировать этиб, алай кюрешеди. Мындан ары да сайласа, Аллах айтса, барыбыз да къууанныкъ болурбуз, бет джарыкълы боллукъбуз деб, лично мени мнением алайды. Ол адамдан сора, къайдам, былай бир неме этерча бек къыйын боллукъду. Но мен кесим деп, кесиме базма, Аллах сакъласын. Барыбыз да сиз айтханлай бирге, бирге этсек этерикбиз ансы. Один в поле не воин, биринчиси, экинчиси, бюгюн кесигиз айтханлай, кёресиз. Энди къазауат дерге джарамай эсе да, ол положениеде турабыз. Сора бир талай адамны, бир къарыусузгъа да, ол да улашып, даже ма бюгюн Фархат айтханлай, ма ол атчылача бир адамлагъа даже тюз оноу этилсе да, джолу тынч боллукъду, ансы Аллах джол берсин. Кёпдю джумушубуз. Бир да кёпдю. Хар атлагъан немебиз, джашау къыйындан къыйын, миллет къарыусуздан къарыусуз. Ну, къралны немеси алайды, къралыбыз бла кюрешелле. Къралгъа таякъ, неме этерге эсе, миллетге да джетеди. Не этерикбиз? Бирликде тирилик. Аллах айтса, сиз бюгюннге дери бу ишни ишлеп келесиз. А джангы неме этген джерибизде айтырсыз, подсказать этерсиз. Бизде единственное желание барды ишлерге. Миллетибизни, баягъы, къарайма, сени танымагъан, мени неме этмеген адам джокъду. Миллетим деп айланнган барысы аллайла. Бюгюн, къайдам, мен неме этерик, единственное, къайдам. Кёпдю, миллетге джан аурутхан адамла энтда кёпдю. Келигиз, болушугъуз десек, къошуллукъ бла неме этерик, так что биз да кесибизни джаныбыздан, сиз кесигизни джаныгъыздан, администрацияла биригип, Аллах айтса, бардырырбыз джумушну деп кёрюне. Сау бол, сау бол. В данном случае дуния кёзюу тюлдю, бизни опытыбыз бар бирге ишлерге да, ол келишеди больше. Поэтому энди районнга, в том числе алан халкъгъа тоже, къралны аллында Рамазан Пахатович джууаплыды. Къалгъанла так, относительно. Поэтому, Рамазан Пахатович, биз ышанабыз экисине да. Сен да ышанмасанг, былай келип олтуруп да турлукъ болмаз эдинг. Бюгюннге дери бизни алан халкъыбыз, республикада организациябыз джокъ этилген эсе, в основном малокарачаевский организация этген бла кёрюнюп тургъан. Мурат, это как напутствие, как наказ. Сен кесинг да айтдынг, Аубекирден сора на этой планке держать, только ишлесенг боллукъду. А просто избрать этилген бла это не получится. А сени, Аллахха шукур, желаниенг бар, стремлениенг бар, ненг да бар, короче говоря. Не затынг да бар, Аллах къызгъанмасын. Единственное, активинг бар. Аубекирни бир чертасы бар эди. Энди алай айтханыма айып этмегиз, ол да хаджи тюл эди, мен да хаджи тюл эдим. Сора ол вопрослада аладан башлап, айтханын этдирмей къоймай, тюз бола эди да, аны чёкдюре эди. Со своей стороны, глава администрации Малокарачаевского района Рамазан Байрамуков пообещал всяческое содействие и помощь новому руководству общественной организации и отметил, что на этом поприще должен быть человек, который постоянно занимается общественной работой и который хочет и может решать вопросы и проблемы своего народа. В конце заседания собравшиеся приступили к обсуждению насущных вопросов, поступивших из зала.